Hai jatone frunggahan. Dini hinke ang rabar bagano thangnai sini rabar bagan keta lagaijak aro thangna hnai ikona hati bag rok bunajak ta bunajak sati bunajak tam ki bag nama ke ang muya phaina hnai wan sukmani muya rok asai tong sini borong wakmani aro kasui tong muya hinke logai thangnai to abo sakhan ke doka ha gani hasen bai thangnai ari hasen phai tongo mo phai gan ke bai bai thangnai hinke je wai sapuni video thangmani sang tamai roi baksa blog video kamani asuk no thangmani ke thangjakliya nam ke babak thangsinai hinke moi bu kai jak tong moi bu sui ro awa da sakha naga thangmai ke norok nai tong di je sak ani blog video guys thangai tongo tabok bai jak sin bagano soka ke norok mate bu man do nai tong di ani sedang no rimi mani wati phayoi mi horo hinke ano nokhore khilangkha bo thangkha an himi thangai tong tabo konai di amlai bu phang kubang ma amlai bu phang tong ro thaika ke chai mano kubang ma bu phang bu thaika ke kubang ma thainai ro bu nok khongsa tongo ya sini bagan ganawo ko oroni kutai yongo buthai se thaya khona ma thai ke sa pai hasai mai ya ate phaite huk tang lai tongkha ukhum to ya sukja boro mai nai tho ko wai sa pro phapu ka mai chicken che ke boro tin bun tang lai tongkha ko sopa nai tha sopai ja tam ke sini rabar bagan kana ke sopai ko hapung yang age kukor bolong ma sewa bagan rok tonggo kita bo kan ke rabar se kaisa kan ke ta bo zo to rabar bai si soli tong kan ke ba rabar do no ma hanjak sinai ma kai sinai rabar bai si zo to kisu manai tongo mai mano moi mano ri chum mano rang pusarok phayon kan ke ba rabar no hamsagoi rabar kai thata ro nai de habong ko ba ma kusuk ke sini rabar bagan ke sopai ko ang norong funai abo gana to sopai kha mon kan ke sini rabar kai mani 2 বছর se ongrap mo asuke toroi thang dokha iko bai sapui wak mani hajira tudu wak mani omoke sini rabar bagan kita bo norok na ketal bo nah mani ar bo norok na phunukan iko ran khake jeng ketal kainai rabar iko ani oro hor sokja koro moi bosroi ro mani kaioi iko posoi ba asai kha kete bo nai gena ko ero sakumara bo asai kha thapla ro kai mani ba mo ekto hamsuknai olo hor sokja koro moi kai khanke kahake asai oro asai dongkha moi sapuje kai kulangbani oro bo asai dongkha ani chakumara belai thoksuknai bosok rok sok asai khanke bosorok khole sanai bothai busanai inko oro bo lupape kha asai dongkha ke ang kha khayo morok suriyei kaima ba kai tono suriyei kai ton phani ya pharoi ang kaima ba isala hamna hine wan sugo lagi ulu bosok rok bubar rok ba khanki bo norong te bu phunuk nai suka tong thojak khani mui busli asai mani bagoi ang iko mo kan ke sini wa bagan nai di oro muya achuksa kotor the achuksa tongo ke bisinga kan ke ang haplia tam ke bising hap kan ke thangbuwa jangnai ke kaun juri kolok julu phaise kya apni bagoi ang norong bising haboi muya ro phubia kita mo ke bisingo muya kotor phunuk jabai tongo kita bo kan ke ang mui khung bising nuksa mui khung nanai ko oro wakja bos kotor asugoi tongo ko oro kongsa iko mui khung bukhang boso sasi ro tego tongkha mui khung khorok ni janai ba
셀레 까오 게 무야 바이 아완 두 카이사나이 또 마이 토마토 게 베그 동카 베스 나보고는 안 콜시네 guys amila buthai no rokhet ma amila nangke go khagai rekha nok phang hi go nok phang khagai rekha belake hambai ro bono jaw sa han no go tai sing phunuk ja tabo ke sasi nai no go sophayoi tabo hinkan ke muyano bag nikarioi oroton kha busungman khanai mani bag bisingo hingke busungman ya saimaya abani bawoi oro luklai tanka ke oran kan ke mukhumu taising ni mukhuman mani ke tabo ke a mai moi songsinai abo kan ke dupuni ma moi songna bagoi moi helabe tanka orong kan ke khaklok helabe tonja orong kan ke tok bahan ke tok bahan bai khaklok no ang songnai ang ke bela thokja go tok bahan mai khaklok no ke norok ke thokjak ano komen khai sari do ke wak bahan bai tei bo thobung ga ke tok bahan le kisa thokja go ke tabo dukuni mai moi songnai ke tabo ke ang songsinai komon kha ni khaklok bai tok bahan songjak ngan ke yang tongo moya mos deng khai mani ke tini sung khorok ni bla ke moi kisa ba bai thang ka bini ba ko moya na ke kisa mos deng khai ka ke thok ngoi mang ko sai man ya ke mos deng khai ja ro ko sana muksu bo nei dui bot khai song khan ke tam ke moi buti kisa bang le thang kan rok son nai ano moi buti bang khan nei ke ang ke em ani loge song go no ano moi buti ke bang sau ni ko moi buti ke bang sai ang moi buti no na ham sa ko kan ke no rok nai tung di ang tini mai sa nai ani blog no choya sak no rok pai thak chora nai tung do tao kan ke a mai sa sinai mai besar baik jak ang kan ke tini asuk sorati ma onai ani blog video kan ke no rokjo to bo katalam khan ke subscribe khai re jasidi ani ke tar ke subscribe basi bari ya viewers bo asuk bari ya ani des tola hui thango viewers ro bo kan ke no rokjo to nai di ke share ro khai lai di jaba sisa ni sika thei bo chen no commentary bo saudi bahai nang zakhatiri ne ani vlog video no ke joto no hambai